Muy buen día para todos. De esta forma me dirijo a ustedes para enviarles un cordial saludo, esperando que se encuentren muy bien al lado de su familia. En este primer video estaremos trabajando lo que es el tema de los elementos de la naturaleza, lo cual es un vocabulario de 10 palabras, que son las más fáciles y sencillas. Vamos con la primera. Kij, repito, Kij, lo cual significa sol. La siguiente, Chicopi, repito, Chicopi, lo cual significa animales. En cuestión esta palabra se refiere a animales en general, no importa qué tipo de animales sean. La siguiente, Ik, lo cual significa luna. Suts, que significa nube. Nish, que significa insectos, lo cual hacemos un pequeño paréntesis. Al final de esta palabra se encuentra la letra X, lo cual en el idioma cachiquel suena de esta forma. Shh. Revisemos la palabra otra vez. Nish, lo cual significa insectos. Chumil, que significa estrella. Kaj, que es el cielo. Che, árbol. Ishkamul, que significa volcán. Y finalmente Kim, que significa grama.